Bonsoir zot tout é bienvenu isi mèm Bassin Labou, dan lé studio de Kanal Austral. Lé studio de kuizine ki, kèlkefoi, par zénérozité, lé transformé an studio de mizik, parske zordi nou na le plézir d'avoir avèk nou sèt émision ke tout le moun i atann shak semèn, i apèl Parole d'artiste, parske Parole d'artiste, ébin, nou lé prèsk an intimité se soir, nou lé prèsk intimité osi avèk la pli, parske na la pli ki vien, é la, ébin, nou lé isi dan lès de l'il de La Rényon, é isi dan lès de l'il de La Rényon, la pli i tonm bonpé, mé lé pa grav, parske zordi nou lé kouroné, nou sera pétèt bientô roi, kisé, parske mi néna zordi avèk moin in prins, li apèl Mésyé Petit Prince. Mi apèl ali Petit Prince, in, mé azot i apèl ali Mésyé Petit Prince. Koman i lé, Petit Prince ? Bin, lé la, somak, somak, demi salé, azot mèm. Somak, somak, demi salé. Oté, ou rankont in ti pé sa, in. É François, de lot koté laba, sur la kaméra du fon laba, li di, oh, konmsa, mèt in ti pé mikro a koté de boush, parske kan la pli i tonm isi la, in, ébin, i fo ke le son lé bien, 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 bien. É domoun i apèl aou Ti Prince mèm ? Toujour. Koman sa se fé, ou apèl Ti Prince, ou lé isi d'une famiy de noblès ou koi ? Alor, ma pa vi de ti de devan out non. Bin non, zistoman. An fin de kont, Ti Prince, sé ke, voilà, dopi lontan, té marmay dan la mizik. É voilà, mi rovien in ti pé si listoir, sé le shantèr Mélanz Nasion, Thomas, ke la di amoin, mi kroi mavé pétèt 6, 9 an, li di amoin, in zour sera le Ti Prince Maloya, ou. É donk, du kou, avèk laz, a fors, kan té vien la kaz, ah, ou mon Ti Prince, vien isi. Bin, du kou, mé, Ti Prince, i akrosh. Sak mi pé kroir oubien pansé ou oz éspéré ke out mizik sé maloya ? Mon mizik, mon rasine, oui. Oui. Mon mizik, mon rasine, sé maloya, mé apré, voilà, apré, dan la vi, ou éséy tras out ti bout shemin, konm i di, ouais. Ou vizit in ti pé tout stil maloya, séga, slow, é tousa. Donk la, bin, la, pou le moman, Ti Prince, i éséy tras son shemin dan séga. Ouais, ouais. Donk voilà, avèk mon ti konpozision mi fé, épi avèk mon bann mizisien osi ki dan mon la min, é koi, voilà, koi. Dakor. Dé morso, nou na dé troi konmsa, aou tousèl, in, ou lé konpozitèr é intèrprèt an mèm tan. Ouais, mi ékri, mi konpoz, é apré, voilà, bin, nou trouv laranzman avèk le bann mizisien, nou éséy partaz in pé lé zidé pou ke nou gingn abiy in pé le bann morso. Ouais, ouais. Mé la baz i vien de la, la baz i vien de la kaz, le soir, ou kan mi sort travay, mi mèt in ti kou de blues, mi pran in kou ma gitar, é voilà, kréyon, kayé. Ouais, parske fo dir ke Ti Prince, ki lé avèk nou, in, se soir, an prèsk intimité, si lavé poin in shien, té ékri in pé dèrièr laba, in, mé bon, alé, pa grav, in, lé shien i aboi, i lès ali aboyé, in. É bann morso, sé ou mèm ki ékri, sé ou mèm ki shant tout bann morso, sé ou mèm ki konpoz tout bann morso. Oui, oui. Ouais. La baz i vien la, la baz de la konpozision lé la, épi voilà, lé morso mi fé, mi shant, sé dé morso, le véku de moin, le véku osi de in pé la vi kotidièn de tout le moun. Ouais, ouais. Voilà, donk, mi vé fé in morso, mi fé shanson, mi vé ki konsèrn pa moin tousèl, i konsèrn aou, i konsèrn tout demoun, kan zot i retrouv azot dedan, épi, É tousa, ou éksprim aou a travèr le séga. Oui, oui. Ouais, ouais. In. Kèl ti morso sa fé pou nou, ou vé, bin, ékout, la, moin néna in ti morso ma konpozé la, parske néna in foi de sa, ma té la kaz, épi moin, mon ti fami, tousa, mi di, té, ma konpoz in ti morso pou mon ti fami, toultan mi konpoz morso pou demoun. Ouais, ouais. Donk la, le morso i apèl Zoli Dékor. Zoli Dékor, avèk in Z. Sa mèm. Konm Zili, konm Jean-Claude. Mé François la poin Z dan son shien. Coco osi la poin. Bon, la pli i komans tonbé la. Sak nou fé la, in, sé ke nou sava fé in ti tour. Apré, nou rovien talèr é nou fé le morso tout de suit la. Lé bon, kas pa le bol. Lé bon. Lé bon. Alé, a tout de suit alor. Alé. Konm in semans ou la semé, tèl in flèr la bien pousé, sa mon gaté. Té la ni dan mon dékor, fann fann, é lamour pli zoli ankor. Té mon doudou. Konm in semans ou la semé, tèl in flèr la bien pousé, sa mon gaté. Té la ni dan mon dékor, fann fann, é lamour pli zoli ankor. Té mon doudou, dan la kaz, nou viv an amouré, anrisi lo kèr, nou bann zanfan. Mon kafrine, pou zot lédikasion, na tienbo lo kor, sé diriz ansanm. Dan la kaz, nou viv an amouré, anrisi lo kèr, nou bann zanfan. Mon kafrine, pou zot lédikasion, na tienbo lo kor, sé diriz ansanm. Sé diriz ansanm, oui. Pli tar kan zot sera pli gran, nou détrui sera fini vié. Sa mon gaté. Tout zéfor nou la pa fé pou pa zot i tonm dan malizé. Na maziné dan la kaz, na kontinié lité sou bat tou lé zour, mèm dan diaboman. Mon kafrine, dan la sinplisité, nou va ariv a bout, mon, na fors Bondié. Dan la kaz, na kontinié lité sou bat tou lé zour, mèm dan diaboman. Mon kafrine, dan la sinplisité, nou va ariv a bout, mon, na fors Bondié, mon, na fors Bondié. Ouais. Oh, la pli i vé tonbé. Alé. Kisa té di sa ? Lès ali tonbé. Kan li va arit. Hein ? Marmay, Nono la shant sa dan lé Kids. Nono la shant sa. Ouais, ouais, ouais. Lé bon, alor, OK. Nou lé toujour la, sé sa osi ki fé la tradision maloya osi, sé ke lé bann jenn marmay koman, bin ouais, marmay kom Nono, sé gars-la, i viv maloya, i respir maloya, é li mèt son bann marmay dedan. Sé sa linportan. Sé sa i fé maloya i pèrd pa koméla. Sé sa, lé gars, hein. Maloya, sé kom in janr de kast. Pétèt ke mi risk de shoké kèlk pèrsone, mé lé kast la toujour égzisté an Inde laba, é sété l'une des seules façons de faire passer un métier, un savoir-faire, des traditions et tout ça. Alors, dans ce problème de caste, na dé jan ki di, zot lé pa dakor parske de nos jours, lé pa posib de viv ankor sou form de kast. Mé imazine ke lé zansèt té pas pa nou se maloya la, ke nos parents i pas pa se maloya la aux enfants. Se maloya la va alé dan pèrdision, kom i di, hein. Bien sûr, bien sûr. Donk, se problèm de kast, sé zis in mo ki apèl kast, mé la tradision i pèrpéti de tout fason, natirèlman, de père en fils, de mère en fille, ou de père en fille, ou de mère en fils. Bien sûr, bien sûr. É sa, nou lé dakor avèk sa. É sé pou sa kan nou voi Nono, par égzanp, avèk son bann zanfan ki fé pèrpétié la tradision du maloya, nou lé kontan. Bien sûr. D'ailleurs, in ti big up Nono, hein. In ti big up pou li, voilà, voilà, avèk Sowan osi. Kontinié konmsa mèm, tienbo la pa. Ti Prince. Ti Prince, mi koné aou dopi pa mal de tan, parske na kèlk zané de sela, nou la resi aou isi mèm, na mèm in an de sela, hein. Oui, oui, in an. In an de sela. É mi vé dir ke, koman la resi aou la, mi lavé linprésion de trouv in bout-an-trin, kèlkin ki èm la vi. É d'ayèr, ou la fé amoin kèlk imitasion, hein, oui, kèlk imitasion. Mé mi èm fé sa osi. Mi èm fé sa osi. Mi konpoz, oui, mi konpoz, mé mi èm fé sa osi. É imazine k'ou lavé in ark, sa, sété inn dé bann kord ki fabrik, ke ou fabrik out ark avèk. Té, bin, mi pans ke moin noré in bato, hein, in shanjman bato, parske limitasion, mi fé bonpé, mi fé bonpé, mi fé osi morso fransé osi, hein, mi éséy ésploit in ti pé tout mizik. Kom di banna, si ou vé avansé, i fo ékout in pé tout stil pou rotrouv in ti pé, ouais. Donk voilà, é apré, bin, zistoman, apré lémision la, bin, ma u lokazion de dialogé avèk mésyé Jacky Lechat. Ma u lokazion de rankont son garson, David, ke nou la fé son morso. Ke nou fé in ti koukou a David ki rogard anou, hein. Nou la fé in ti morso, son morso ali, nou la fé an duo dedan in festin. É du kou, voilà, i rès toujour in plézir, in partaz de, voilà, de kotoiyé sé jan-la é d'avoir toujour le rèspé pou demoun konmsa. Jacky, mésyé Jacky Lechat, eskiz amoin, hein, sé kèlkin k'ou imit bien, parske on di toujour k'on imit ke lé jan ke nou èm bien, hein. Oui, oui. É mi sipoz ke ou èm bien se mésyé-la, hein, voilà. Sirtou son bann tèks lé for, an fin de kont, son bann tèks, son bann morso, bin, kom i di, oh, nou rotrouv anou dedan. Ouais, voilà, koi. É kom le ti morso, l'avion i sava, li anmèn laba, in gars La Rényon, le kèr ranpli d'ilizion. Voilà, li parl in ti pé, le boug i kit La Rényon pou alé rotrouv laba, soi-dizan, mé an fin de kont, li rovien o sours, ou konpran, la. Ouais, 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 li rovien o sours, hein, li rovien o sours. Mé osi, ou rovien o sours, parske ou rovien, ou la kit le maloya, anfin, pa kit le maloya, mé ou lès le maloya in ti pé pou rovnir o séga. Oui, oui. Hein, é la, ou na in morso. Oui, bin, in ot morso. Kosa ou fé anou la tout de suite, la, konmsa, la ? Bon, bin, ékout, la, mi fé in ti morso pou zot ke, bin, tout demoun i koné, hein, ke la lansé na in an. Le morso i apèl Po di mèrsi. É donk, voilà, mi vé pa oublié osi ousa mi sort, hein, an kèlk sort, parske sé le morso la ki la fé konèt amoin in ti pé èk demoun, é gras a zot osi. Donk, voilà, koi. Donk, mi vé pa oublié. Na ankor bonpé demoun i domann amoin konmsa an konsèr, Ti Prince, oubli pa mèt morso Po di mèrsi, hein. Donk, voilà, mèm dan mon travay, demoun i shant, mon bann rèsponsab, tousa, banna i aprési amoin, i aprési le morso, bin, koi de myé ? Ah bin ouais, bin koi de myé, hein ? Sé sa le remèrsiman, an fèt, le remèrsiman, sé sa, pou in artis, hein, li shant, li kas son tèt pou fé in morso, li afèr. Mé le vré juge de la musique, Mé sé le piblik, si le piblik i akrosh pa la. Éfèktivman, ouais, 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 ouais. Donk, voilà, koi. Mé sa, sé parèy kan ou fé in kari, sa, in, néna in pé i gout pa avan manzé. Ébin, sa, sé parèy. A shak foi k'ou fé in morso, bin, ou na in shans sur dé ki marsh, oubien kèlkefoi, ou na in shans sur 10 ki marsh, oubien mèm kèlkefoi in shans sur 100 ki marsh, in. Exactement. Lé pa fasil de savoir a lavans k'in morso sa marshé ou ne pa marshé. Na in sekré ? Na pa de sekré ladan. Na pa de sekré. Na in métod ? Na pa de métod non pli. Le métod, sé ke... Na dé kalkil a fèr ? Konm mi di, non, rien du tout. Le sèl sekré néna, sé ke si ou toush le kèr le moun, bin, lé normal, le moun i akrosh. Voilà. Konpran ? Si ou toush le kèr le moun, le moun i akrosh zot. Mé apré, konm mi di azot, in, sé le piblik ki jij tout. Sé le piblik ki di, bin, banna i fé tourné, koné, konm la, nou na rézo sosio. Bien sûr. Lontan, nou na poin sa. Ouais, ouais. Lontan, té de boush a orèy, té vann CD, tout sa la. Mé konm la, de boush a orèy, té, bin, ékout, ti morso la, i travèrs sur les réseaux sociaux. Sé konmsa ou le moun i dékouv aou, apré, voilà, koi. Voilà. É Ti Prince, se soir la, in, nou la poin in rézo sosio, in, mé nou na bien plis ke sa isi mèm, Bassin Labou la, in. Nou na pa mal de jan laba. Dayèr, banna i atann kuizine in roti de por o shanpignon. Nou na mèm dé zartis de Maurice lé vni se soir pou kuizine anou in rougay sosis de La Rényon, fason morisien. Lé pa gayar, sa ? Bin, ékout, konm di zot, in, la kuizine i rès konm la mizik, sé sa le partaz, an fin de kont. Voilà. Le partaz, sé sa, sé ke mi fé gout aou sak mi fé, ou fé gout amoin, épi nou partaz. É bin la, parèy, mi fé gout aou sak nou fé, nou gout in ti pé sa laba osi. É voilà, nou trouv in ti pé la savèr dan tout sa, koi. Voilà. É konm François la di amoin, li lé pré, li lé dakor é tout, mi lès aou di mèrsi tout banna, lé bon ? Ok, kas pa la tèt. É nou revien apré, lé bon ? Lé bon, lé cool. Ok, alor, in, a tout de suite, alor. La brim la fini lévé, dan le sièl niaz pou désiné, zétoil fé son laparision. Pou li klèr nout santié, pliaz lo kosiyaz gran matin, ansanm amoin kouraz lé for. Pou manzé fok mi travay, dan le gro solèy fé mon zourné. La brim la fini lévé, dan le sièl niaz pou désiné, zétoil fé son laparision. Pou li klèr nout santié, pliaz lo kosiyaz gran matin, ansanm amoin kouraz lé for. Pou manzé fok mi travay, dan le gro solèy fé mon zourné. Mé di amoin koman fé pou nou gingn di mèrsi. Oubli ki sa va, pa bout la vi pli zoli. Trèn dan labou, zot i lé tan mi fé sirfas. Pou nout lintéré, dèstin nou tout fine trasé. Mé di amoin koman fé pou nou gingn di mèrsi. Oubli ki sa va, pa bout la vi pli zoli. Trèn dan labou, zot i lé tan mi fé sirfas. Pou nout lintéré, dèstin nou tout fine trasé. Ma gèt koté ou mas ti boug, pou nou tout sant an kèr. Alor na pi pou gard dèryèr, somin droit i fini ouvèr. Lèv la min laò, kamarad, pil kraz ali ziska tèr. Mèm si mon tèks lé an dériv, ma rod in manièr pou diriz ali. Mé di amoin koman fé pou nou gingn di mèrsi. Oubli ki sa va, pa bout la vi pli zoli. Trèn dan labou, zot i lé tan mi fé sirfas. Pou nout lintéré, dèstin nou tout fine trasé. Di amoin koman fé pou nou gingn di mèrsi. Oubli ki sa va. Trèn dan labou, zot i lé tan mi fé sirfas. Pou nout lintéré, dèstin nou tout fine trasé. Eh, eh, la, la, la. Ouais, oh, Pou di mèrsi, pou di mèrsi, parske lé rar de voir in shantèr ki ékri in morso dan lekèl, eh ben, li remèrsi son piblik. É donk, sak i vé dir ke mèm avan d'arivé sur sèn, tout le moun i koné ke ou sa fé se morso pou remèrsié. Èske sé in morso forséman ke ou mèt a la fin de sèn ? Oui. Ah, ou t'atann pa konmsa poz aou se késtion la, hein ? Ben, ékout, lé konsèr ke moin la fé oparavan, oui, ben, voilà, lé tout à fait normal, hein, de mèt sa a la fin de la sèn parske, voilà, nou vé ke demoun i rès la osi. Mé èske ou pé pa shanj in ti pé la donn an dizan ke kan ou rant sur sèn, ou di mèrsi dabor ? Ben la, justeman, bientôt, nou néna in konsèr prévu la. Épi, la, konm la, moin la lansé an studio avèk mé mizisien. Donk la, nou lé antrin de prépar in nouvo morso. Ouais. É donk voilà, nou, du kou, nou va mèt Pou di mèrsi in pé plis an avan, anfin, plis avan. É le nouvo morso, nou va mèt an dernié. Konmsa, demoun i dékouv in ti pé l'inédi é tousa, donk. Ouais, ouais. Donk, voilà, koi. Ti Prince, ou koné ke dopi talèr, nou lé prèsk an intimité, nou dé ou la, hein. Apar dé zoi ékri dèrièr laba, dé sheval ki donn in kou d'pié dé shevo. Hein, eskiz amoin, i donn dé kou d'pié dèrièr laba. É apré, bann shien i aboi, nou lé an prèsk intimité. Bien sûr. Si lavé poin tousa, bann demoun la té la, nou noré été an total intimité. An total intimité. Hein, é la, mi pran laksan morisien parske nou na dé zami morisien osi la, laba la avèk nou. Nou na Virginie de lot koté laba. Nou na Jean-Claude Chaton avèk nou. Mésyé osi Marcelino Chaton de lot koté laba. Hein, mé osi, nou pé pa èt totalman an intimité parske Coco lé dèrièr la kaméra, té la. Ay, ay, ay. Oui, lé pa posib. Coco, dolo de boi. Ay, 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 ay. Coco, Julie osi, dèrièr la kaméra laba. Hein, nou gingn pa èt an total intimité. François dèrièr lot kaméra laba. Nou lé donk an prèsk intimité. An prèsk intimité. Voilà, hein. Lo bann sekré nou va gard pou nou pli tar. Voilà, voilà, hein, nou dira pa tout, nou dira pa tout, hein. Mé nou rès kan mèm dan kékshoz ke ou gingn bien fé, dan kékshoz ke, kan demoun i rogard aou, konm, oubien ékout aou, konm mintnan in kopin, té la, dé zami, hein, isi, hein, na Marie, Kanal Austral, na Hervé, Kanal Austral laba. Oui, oui, oui. É Hervé la di amoin konmsa, té, marmay la, té, kan i shant, i donn amoin frison, té. Ah bon ? Hein, é bann demoun i gard anou, té koné pa sa ? Ben, ékout, ben, té koné, pétèt té di pa. Ben, pétèt osi, parske bon. Hervé, li la antandi, mé li la di. Ah bon, ben, i fodré ke tout le moun lé konm Hervé. Voilà, voilà. Ézit pa. É sirtou, ben, ah oui, ben, an plis, in gran mèrsi Hervé osi, hein, Hervé ki la akèy amoin son kaz, la akèy amoin, voilà, é sé kèlkin ki néna la min su le kèr avèk son ti fami. Donk, sé avèk dé jan konmsa ke nou pé avansé, ke nou pé, voilà, ke lé jan ki koné pa lé shantèr, lé pa koni, d'èt koni é d'èt vi sirtou. Voilà, voilà, exactement, hein. Donk, trè inportan. É isi mèm sur Kanal Austral, é ben, tout lé zartis ki la anvi d'èt koni, hein, nou fé pa rien, nou, hein. Sé zot ki fé. Bien sûr, bien sûr. Voilà, hein. Sé zot ki pèrd azot dan tout se shemin atèr la pou ni oir anou isi. Hein, sé zot ki, GPS i rann pa sèrvis défoi. Ah, non, ouais, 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 ouais. Donk la pou le bon. Demann Julie, Julie i koné li ? Ben, Julie, néna té, moun, sa i amenn aou ladrès prési. Onètman, moin va dir kékshoz. Mé li, li gingn koz avèk le GPS, anou, nou gingn pa. Onètman, moin va dir kékshoz de ou amoin. Ouais. GPS, le méyèr GPS ke ma trouvé aswar, té François. Ah, ouais, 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 ouais. Parske li la gingn gid mon bann mizisien ziskisi. Mèm banna mèt mizisien pa, mèm banna mèt GPS pa trouvé. Ouais, ouais, ouais. Donk, Ti Prince, ou koné, la fine ariv tar. Oui, kas pa le kou. Hein, la pli la arèt tonbé, mé na demoun pétèt la fin lot koté laba, parske le marmit laba antrin kui in ti pé. Sak mi propoz aou, sé ke nou fini se soir la, dan sèt émision ki apèl Parole d'artiste la, é ou nou lété an prèsk intimité, parske an total intimité, défoi lé difisil, hein, difisil, hein. É lavé in madam osi lot koté laba. Ben, moin, vien li la. Ouais, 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 ouais. Mé si té pa la, nou té noré pétèt an total intimité, non ? Pa tro, s'il te plaît. Non, koi ? Ben, Julie la. Ah, ben, Zili la, Zili. Ah, ni, la, Coco osi té la. Hein, ben, na Auréline, koman i lé ? Lé Auréline osi lé la. É Hervé lé la. Pi na pa mal de pèrsone ankor lé la. É ben, nou arèt se soir la, parske sinon nou poura kozé nou dé ou ziska demin matin. Oui, oui, oui. Hein, mèm si la fine ariv in ti pé tar la. É nou fini avèk in morso ki apèl L'exemple L'amour, sé in nouvo morso ki sort bientôt la. L'exemple L'amour. L'exemple L'amour. Ah la la. Alor. Mé ousa i sort tout bann tèks, bann parol konmsa la ? Ou dor le soir, ou ? Ben, onètman, Ah, nout madam laba i fé sign amoin, non, i dor pa le soir. Mi dor, ben, mi dor avèk in kayé, in stilo koté mon mal la. É onètman, fransman, oui. Ouais, ben, ou koné, défoi, ou fé dé rèv, soi ou lèv, ou la bezoin in kabiné, fé, ou na in parol i pas, ou mèt la, ou ékri. Voilà. Ou konpran la ? Donk, voilà. Apré, bout a ti bout, ti bout, nou éséy konstrui le morso. Ben, an fèt, zis pou listoir la, le morso la, an fin de kont la, l'exemple L'amour ke mi sa fé la. Sa sé in morso ke, konm mi di souvan, hein, lontan, navé lamour dedan lé koup, té marié, tousa. Mi di pa zordi na pi, hein, mé lé pi parèy lontan. Donk, an fèt, konm ma gingn l'exemp sur mon tonton é ma tati, banna i fé pré de 30 an, banna lé marié. É voilà, sé sa lamour. Zot i oi zot zanfan, zot ti zanfan, tou lé dimansh, lé ansanm an fami. Zordi, lé rar fé sa, i trouv pi in ta demoun i fé sa, ou oi. Mé in pé pou rien ditou, ben, li antann pi, marmay, tout manièr. É sé pou sa, kan ma té zot ka, mi sort dan salon, mi sort dan la kuizine, mé la parol i pas dan ma tèt, ou oi. la vi zot i mèn lé zoli, an fin de kont, ou voi, lé zoli a voir. É sé la ma fé le morso Légzanp Lamour, an fin de kont. Donk, voilà, mi prézant azot sa aswar, épi nou artrouv anou bientôt sur scène. Artrouv Ti Prince bientôt en live sur scène avèk in invité. On nora in invité avèk moin. Sé mésyé Yves, shantèr Ma Perrine. Nou va fé in ti konsèr ansanm. Yves Ève. Yves Ève, voilà, shantèr Ma Perrine. Donk, voilà, mi romèt in ti pé, konm di ou mèm, konm mi di azot, in, sa sé shantèr, sé le morso ke la bèrs anou, sa. Voilà, donk sé pou sa mi vé pa oublié sa, mi sort. Donk voilà in ti pé. Épi rès sur le Facebook, le Fès Kabri, Fès Shèv, mi koné pa koman i di sa, moin. Isi, néna bonpé kabri, ah bon ? Pa de talèr la, in. Sé pou sa mi di sa. Donk voilà, mé rès konèkté de tout, épi oubli pa, in big up toujour Kanal Austral. É voilà, nou artrouv anou bientôt, mézami. Ok, alor mèrsi bokou. Nou lété avèk Ti Prince ce soir dan sèt émisyon ki apèl Parole d'artiste, in, é nou pé pa dir k'ou lé pa in artis ou in artis akonpli, in. Nou lété prèsk intimité, mé sa, rienk pou la frim, sa, in. Kas pa le bol. Rienk pou la frim, sa, parske navé tout moun té la, banna i koné, nou, nou konpran anou, voilà, nou konpran anou, in. Nou va dir mèrsi pétèt a François, a Coco, a Julie, parske banna la fé le dékor osi. Nou na la lune osi dèrièr nou la. Nou na la lune dèrièr nou, nou na troi. La, nou na la nouvèl lune, la plèn lune é la demi-lune. Voilà, voilà. Donk, nou na tout lé zéta d'am. Parske ou koné ke la lune, i dépan dé zéta d'am dé pèrsone. Néna in pé kan plèn lune, lé an kolèr, néna in pé lé bon, épi la, nou na troi. In pé an shalèr. Voilà. In, ouais, mé ti oz pa dir. Mèrsi François. La mèt anou troi lune. Mèrsi a tout. Julie, mèrsi. É mèrsi lékip Kanal Austral. Nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émisyon de Parole d'artiste é nou fini avèk se morso ki apèl Légzanp Lamour. Alé, sé parti. Zoli langaz zot néna, lamour dan la kaz fé bon ménaz. Sak i lé, sak i plé, dovan Bondié fine aksèpté zot destiné. Protèz ankor zot santiman, ansanm zot té bien pou lontan. Lé bann zanfan la fini gran, la zot pé pran le tan pou zot bien viv éré. Ansanm, pas la min dan la min. Bondié fine amont zot la voi, pou zot viv dan la zoi. Ansanm, partaz le mèm somin. Sèl désizion pa divizé, sa mèm rézon rès soudé. Mé tout sakrifis té bezoin fé pou sirmont tout difikilté. Sa langazman moitié-moitié, ziska zordi zot la rèspèk zot lamour. Protèz ankor zot santiman, ansanm zot té bien pou lontan. Lé bann zanfan la fini gran, la zot pé pran le tan pou zot bien viv éré. Ansanm, pas la min dan la min. Bondié fine amont zot la voi, pou zot viv dan la zoi, ouais. Ansanm, partaz le mèm somin. Sèl désizion pa divizé, sa mèm rézon rès soudé. Ansanm, pas la min dan la min. Bondié fine amont zot la voi, pou zot viv dan la zoi. Ansanm, partaz le mèm somin. Sèl désizion pa divizé, sa mèm rézon rès soudé.